Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Dec bidec TV sóinna fúnoinna dini bái boináin beggúnoré salam ar dua. Allah subhanahu wa taala onora ze ziyán mazé asón yían mazé hefazotor sáte hefze amanor maze rakók. Allah de Allar morzi mutabek amol goríbolla toufik douk. Ar kissú bidecor hóbor loiyóre onorar sámne aiccí, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Foila hóbor óilde Pakistanor ze uggúa etemi sainzdan accíl, zibáye Pakistanoré etemi bomar malik banaiyé, zibár nam Doktor Abdul Kadir Khan, tañí entekal ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pakistanor mochúr pormanu biggani, yani etemi sainzdan jonab Doktor Abdul Kadir Khan aziya roibare sokal 7ta 8 minitor moidde rajdhani Islamabador ekkán hospitalor moidde 85 bosór boyosor moidde entekal óiye. Doktor Abdul Kadir Khan Pakistanor etemi prokolpor etemi boma banonor foila sainzdan, zibár uddege, zibár entezame fura muslim biccor moidde foila dec ziyáne etemi bomar malik boinné. Doktor Abdul Kadir Khanor foribaror torfóttu e hotá zana giyé de, cónibar din ratiya, yani Oktoboror 9 tarikor din ratiya hótat moidde íbar niyác loite hoctho fadde, étolla bóli ekkán goríyore toratori Islamabador KRL hospitalor moidde bótti gora giyé. Doktor Abdul Kadir Khan yar age korona pozitif accíl, ziyánor dara ei cáñc hoctho ziyán, niyác loite hoctho ziyán asé, yían toratori abar bec bari giyói. KRL hospitalor moidde zeçé Pakistanor cómot roibar din sokal 7ta 8 minitor moidde tini entekal formaiye. Doktor Abdul Kadir sábor sikiccár entezam endilla daktor ólor time e hotá hoiyé de ki, Doktor Abdul Kadir sábor ze uggúa fecor noli asé, íba zamonor harone íba entekal óiye. Doktor Abdul Kadir sábor foribaror torfóttu, femilir torfóttu e hotá zana giyé de, Islamabador ziyán Shah Faisal Jame Mosjid asé, beci boro Jame Mosjid, ziyán fura fitibir moidde sobse boro, sobse maruf mosjid, ziyánor moidde 3 lokko manúic nomaz fori fare ek sáte. Yíanor moidde 3:30ta baze tar jonaza óiye. Ar íbar ahéri tamanna hísabe ei Jame Mosjidor boundarir moidde ziyán koborostan asé, yíanor moidde tar todfin óibo, sorkari babe yíanor elan óiye. Doktor Abdul Kadir sábor entekalor uore Pakistanor President Doktor Arif Alwi ar Prime Minister Imran Khan duni zone beci afsus goríyore taziyati kolimat ól pec goijjé. President Doktor Arif Alwiye tar tweetor moidde hotá hoiyé de, Abdul Kadir Khanor entekalor dara añára beci betito, yani beci afsus gorir. Íbar loiyore President sábor bektigoto 1982 salottú lóti taalluk asé buli hoiyé. Pakistanor President edde Prime Minister duni zone e hotá hoiyé de ki, íba uggúa zatir hero, zatire hefazot goríbolla zibáye etemi boma toiyar goríyore zatir hañsé ufohár hísabe, hádiya hísabe diyé. Zati íbar hámica, hámica íbar ehsánmon táibo. Pakistani awam óle tarár Muhsenore ar ehsánire no foráibo en hoiyé. Doktor Abdul Kadir sáb íbar foidaic óilde 1936or moidde Eprilor 1 tarikor moidde Bárotor moujuda Moiddo Prodec decor Bhopal cóoror moidde foida óiye. 1947 salor moidde Pakistan edde Bárotor azadir fore tañí foribaror sáte Pakistanor moidde gilgói. Tar 1998 salor moidde Me macor 11 edde 13 tarikor moidde Bárotor torfóttu zeéñtte pormanu boma forikká gorá giyé, yani etemi bomar test gorá giyé, yíanor juwabor moidde Me macor 28 edde 30 tarikor din Pakistanor torfóttu pormanu boma forikká goríyore raite raite Pakistanor zatiyo hiro hísafe mochúr óiye. Ekkán husne ittefak de ki, Bárot edde Pakistanor moidde ze etemi boma bananor ze cóksiyat ól asé, duni zon musolman, Pakistanor moto zominore hefazot goríbolla hoiyóre Doktor Abdul Kodir sábe etemi boma toiyar goríyore Pakistani awam ólor azibonor hefazotor intezam goijjé. Ar sáñte sáñte Bárotor ekule nagorik ólla, insán ólla, fura duniyair mosibotottú hefazot goríbolla hoiyóre ze intezam gorí diyé, íbar nam Doktor APJ Abdul Kalam. Allah duni zonore gorike rahmot gorouk, Allah tará duni zonor gunáh tará maf gorouk, duni zonor posmandogan zará asé, fuain suain foribar zará asé, tarare sobore jamil ata gorouk. Allah duni zonor hamore beci beheterin jaza douk. Naijeriyar moidde atongobadi ólor hamlar moidde 20 zon manúic mara giyé. Roitasor riport mutabek, Naijeriyar sorkaror torfóttu cónibar din, yani Oktoboror 9 tarikor din azinna e hotár elan gorá giyé de ki, Sokoto namor estetor ek bazaror moidde atongobadi ólor hamlar moidde ar hoyekkán garir moidde oin lagai diyé de wakiyar moidde homse hom 20 zon manúic mara giyé buli hoiyé. Riport mutabek, Naijeriyar uttoror de fosimor elakar moidde Disemborottu loti e foijjonto de atongobadi ólor hamla edde manúicore eguwa goronor, añzai felonor wakiya ól beci bari giyói. Sokoto estetor fulicor boyan mutabek, kissú atongobadi ól motorsaikelor uore suwar óiyore ek bazarot aiyore andadun fayar gorot accíl, zeçé hoyek zon manúic mara giyé. E foijjonto e dehcot gardana hamlar moidde, atongobadi ólor hamlar moidde 20 zon manúic mara giyé, nouwan karor moidde oin lagai diya giyé. Kabile zikir e hotá óilde, goto jumar din sikiuriti fouj óle Zamfara estetor moidde 187 zon manúicore atongobadi ólor zoñlottú rehai goijjé. Zinore atongobadi óle eguwa goríyore ítarare luwai féllil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.